大家平安。Jabai tu suah kajam zaman nama kajenana sulibat. Sakatu suah kajam zaman auri semu pucin tua kainua semas imazai tua karatai imazai tua lima sulatang imazai tua tapuru katu unama kayam patu dusapuru katu unama kayan. Aku si aibu ulama bana tala parawasana babak. Ano kiparengan tua no kemodanga na kuya no mabana salingan no ano kinatsabat-saban sakamaya ano kiraingan. Ayatwa salingan no kinatsabat-saban paeutsev tua tala parawasana babak. Azwa babak paeutsev tua salingan no kinatsabat-saban. Aichua masa musad nama aala nama autset mana sika ini kamu na makaya apa susu tua uri no kinasalinga lakwa no kinizangmung sano turu-turui noa talaparawatsa na babak ini anga kamu na mautseng anga tua pineneta kakudan aichua salingan nuata kinatsabat-saban makelang ng rabat pitwa mare padumadumak anasamabaar asikudan mangwa tua walaalay tua babayabayan sumukup tua samyamya maradap isang ala kikaribuan amina kinimnemen tua patara timadu kami namali kika rumal mata taita mata tu kirai raingan patara mapura-purau penaramu-ramu rangki katua uri namai tazua kunu paki pau-pau ringau namaya tuaku sini paki pau-pau ringau katai sangas aichua namaya tutsua cau-cau inyanga ka uri gemau-gau tua mangwaan itua pinalabakan noa cemas au abangal noa teleparawatsa na babak namaya tutsu kilibak revan sulibatan kiadil rupaura runangwangwa na kemirangan surapelan pupapatezuan asikudan aichua namaya tutsu nekano pineneta kakudan namaya makaya ametseng cau-cawanga ni Yesu Kristo maro sini pazujikanga papatsaya kina cau-cawan kini menem katwa salingan ni maju pai numava na tela parawatsa na baba kata sika valut ula taraparawatsa na baba kata akiparengan uta tua ta sikudani katsawan ula ini katina misakomodan ula ini katina mara kipu jauh-jauh amara patara-tara aichu kai no tsama sinibichi kimazai tua jala taisu 5章16节到26节。我要强调的是，你们的言行要顺从圣灵的引导，不要满足自己本性的欲望，因为本性的欲望跟圣灵互相敌对，彼此对立，使你们不能做自己所愿意做的。但是如果圣灵引导你们，你们就不受法律的拘束了。人本性的欲望是显而易见的，它表现在淫乱、睡行、邪荡、偶像崇拜、巫术、仇恨、争斗、记恨、恼怒、好争、分派、结党、嫉妒、
酗酒、狂欢宴乐和其他类似的事。我从前警告过你们，现在又警告你们，做这种事的人一定不能成为上帝国的子民。至于圣灵所结的果子，就是博爱、喜乐、和平、忍耐、仁慈、良善、忠信、温柔、节制，这些事是没有任何法律会加以禁止的。既然那些属于基督耶稣的人已经把他们本性上的一切邪情欲望都钉死在十字架上了，既然圣灵是给我们新生命，我们就该让他引导我们的生活。我们不可骄傲，不可彼此激怒，互相嫉妒。爱就开暖什么Latinana pulingalingaw, Latinana kiparain tua babak, tua manari makaya引导对出的今年个草案，大家是个处。萨干个今那马呆努，我们要怎么做才能表现顺从圣灵引导，而不是顺从本性欲望呢？爱说心里不打扮。Latinana kituru atau sakamaya atau pada zakat dan ada seman. Laika maban na isyada kina sasaban ada kina salinga sakana makai kina tamakaya tua isywa sipakalinga dan utin tua jua takiparain tua takit saban na ikana pa bisur saka latinana pa ene latinana pa susu ayakana pasemara wapo pisu tianutin atisu na tiaken saka kainuli，是给我们新生命的圣灵啊！求你开启我属灵的眼光，使我们看见生命里头需要被更新、调整的地方，好让我们的生命定义活出良善、完全蒙上帝悦纳的样式。奉主耶稣圣名祈求，阿们。Mali-mali tu cua kajaman nama katinana sumupu 非常的重要。katinana pasusu ayakana papupisu dan nama polat 大家平安。